E hoa here mā, ʻua hinaʻaro te Hau Farāni e nīnā i te parau o Gaston Flosse, te peretiteni o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i te oraraʻa poritita o te fenua nei. E metua poritita teie, ʻo tē tāpeʻa i tāna parau, ʻo tē haʻatupu i tāna mau ʻōpuaraʻa. Noa atu rā te mau pariraʻa e te mau huritua, tāna i parau, tāna ia i faʻatupu i fānaʻo ai tātou i teie nei mahana. Haʻati-maitaʻi-hia i tōna mau tiʻa, e ʻita ʻoia i vī. Rahi roa atu ā tōna hiaʻai nō te faʻatiʻa i tō tātou fenua tei topa i roto i te hepohepo. 55.000 feiā ʻaita i ʻohipa. 60.000 feiā i roto i te ʻāfata autaeaʻeraʻa RST. 77.000 feiā e ora ra i raro i te ʻōtiʻa faito veve, ʻoia hoʻi 48.000 farāni i te ʻāvaʻe. ʻUa ʻite mata roa mātou i te reira, i roto iho ā rā i te mau ʻoire rarahi, Faʻaʻā, Papeʻete, Punaʻauia. I faʻaoti ai te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e haʻamau 12 ʻōpuaraʻa rū nō te tauturu nā mua roa te mau ʻutuāfare ʻere ra. Tiaʻi noa atu ai te tupuraʻa o te mau ʻōpuaraʻa rarahi i roto i tāna tāpura ʻohipa Tahiti Nui 2035. Nō te tauturu i te mau ʻutuāfare riʻiriʻi, e faʻanahohia te contrat d'apprenti salarié nō terā e ʻere ra i te ʻohipa, 125.000 farāni i te ʻāvaʻe. Te ora ʻutuāfare nō te mau metua vahine, 50.000 farāni i te ʻāvaʻe. Te tāmoni-ʻore-raʻa te māʻa a te mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi. Te ʻaufauraʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa 100 farāni, rau noa atu te vāhi e tāpapahia ra. Te hoʻoraʻa mai te feiā ʻāpī i te tahi fenua nō te patu i tō rātou oraraʻa. Te ʻaroraʻa i te Hau Farāni, ʻia ʻaufau ʻoia i tāna mau tārahu nō te paura ʻātōmī. Te parau o te autaeaʻeraʻa i roto i te ʻāfata turuutaʻa, mā te tāpeʻa te faʻatuhaʻaraʻa i te 60raʻa o te matahiti. ʻAti ra i te tāvaha, haʻatupu rā i te mau ʻōpuaraʻa i fafauhia e maitaʻi ai te oraraʻa o te nūnaʻa. Tāʻu e parau, tāʻu ia e faʻatupu. ʻA māʻiti te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Māuruuru.